I can't remember when you weren't there, when I didn't care for anyone but you. I swear we've been through everything there is. Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I've found with you. Through the years, I've never been afraid of love. Happy birthday tay, daghan salamat sa tanan sa sakripisyo na inyong giantos ni nanay sa mga gagmay pami. Birthday kasi awi buyag, salamat sa inyong pagmatuto kanamo. Nakaroon kami nakakaton pagbarug sa among kaugalingong mga tiil. Mahal kanamo tay, kamo ni nanay. Giampo na mo na permi na daghan pang tuig moabot sa inyong kinabuhi og maayong lawas kanunay. Di ara permi inyong mga anak nga magmahal kaninyo, magmalig-on lang jud ta kanunay sa mga hadla sa kinabuhi. Kung isalig na to ang tanan sa kaitas-an, usbon ko happy birthday tay, hinaot malipayong kakaron adlaw bisan diani sa layo. Mahal ka na mo ang Ginoo, magauban ka mong tanan ang nagmamahal inyong mga anak. Salamat nagsuot ka ng ginawagda nga ang Ginoo ka na yung buwan kita. Sedang kedua ko. Tiga salamat. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I've found. Happy birthday. Akong mama natin taas pinalito na po sa lawas. Ligay Ginoo sa pagkakalay. I've loved the life we've made, and I'm so glad I've stayed right here with you. Salamat ko na ipaboto ko di ka sa kinabuhi. Nginaot ko dahil sa katasan niya. Kugangan pa ka lang kinabuhi. Para kung kakapay sa magalagan ko na mapatuloy patubag silbi sa among simbahan kaya isipot sa kayo Kristo. Through the years when everything went wrong, together we were strong. I know that I belong right here with you. Through the years, I never had a doubt we'd always work things out. I've learned what life's about.